Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita. Lalu selamat kitai beperindang ba Dian Linang Channel ke pagi tu, agi pagi hari tu peda aku. Nyadi peninga munyi ku aku bejaku enggau kita ngelama tu. Anang bangat irau ke nadai cherita. Taja pan cherita ke dikerindu ke kita nyau udah abis, aku bisi bejaku enggau orang ke ngempu cherita bana. Aku nguji nanya ke cherita anak bana tu enggau lanut iya ke nama Nyangun. Ba iya, nyadi iya madahka aku, enda ibuh deh nanya wakih, pia deh ku iya. Aku endang sigi udah sediaka nya tang meh empai abis, nyadi baru setengah nya udah daduka aku. Nyadi iya pan minta tu ari kaban iya, iya bisi ngemetulka utai ke diberi kaban iya nya dulu ke sebedau nganjung ngagai aku meda nya. Nyadi udah setengah nya udah review iya jaku ukai jaku kitai Iban nya. Udah dipeda, udah dipansik, udah diperatika iya. Nyadi enti dek ka mansut ke iya nadai salah 2 3 hari aku enti udah tembu aku nganjung iya ke setengah tu iya deka iya laban pama iya setengah kirum ke bisi nya dipeda dinga kitai dipelaba aku ke seminggu tauka 2 minggu baka nya. Enti enda panjai tang setengah tu di email ngagai aku tadi iya ngemail tu aku nerima nya nyadi dipeda aku diprint aku umas iya ga pemanyai nya dipeda aku tau dikena kitai beperindang. Nyadi munyi ko iya akih tu ari limbang enti kitai ingat uhh berauh anak umpang ari limbang iya ke ngempu cherita tu iya enda madah aku ba ni tu limbang laban limbang tu besai deh baka bala lubai kini nama ke utai ke temu kala dinga kitai din meh nya. Nyadi kenu ko cherita, cherita nyangau ke nyangau nyangun enggau nyelang nyelang tu ke ngempu cherita tu. Tang tu bisi nama nyangun lalu ditu peda aku engka nya amat tampung cherita ari nya suba nyadi kebuah iya amat bisi ga nama nyangun tu disangkut ke iya ditu. Nyadi cherita nyelang tu ke dipadah ke iya ditu. Enda baka gaya cherita apai suba, nyadi apai suba kitai nemu ari mit neh apai tu. Nyadi cherita tu enti nitih ke ba tu meh nya tak nadai ngading iya agi mit enda nyamai ne ninga iya baka nya. Ti nitih ke start ari iya ada cherita tu baru kitai nyamai. Agi ga ditu da padah ke iya nyelang tu. Anak banda baka nya aja iya enda madah ke nama indai nyelang tu ditu. Sapa semina iya madah ke nyelang tu anak banda raja berani. Aaa pia deh ko iya. Nyadi nyelang tu baka udah ngati kediri deh laban nyu nadai apai. Aaa berengkah ari nya cherita tu. Nyang endang baka selama baka ke ngelama tu meh aku sebedau becherita. Intro iya endang sigi panjai terubah cherita ke. Deh kenatai kitai. Ngai kena mesan kita ngai ke kita enda nyamai ati laban tu cherita agi ke tu utai diberi orang. Enti sema bisi orang ke sama nama enggau kita enda nyamai dinga ba cherita tu anang anu aku kita au laban aku tu semina orang ke becherita. Nyadi pia mega cherita iya ke. Mayuh agi ditu diberi orang ngagai aku nyadi ukai sengaja nya nyelinting nama kita enti iya tak bisi sama nama enggau kita au. Nyadi minta ampun meh ba utai ke baka nya. Nyadi aku nyau pisit tiap tiap pun cherita aku endang sigi ngelalau enggau jaku nya takut ke bisi nyengki tauka nama sama enggau kita. Ukai kita tu au enggai ke kita enda nyamai ati. Nyadi peninga. Nyadi munyi ku aku, penatai aku ke sekali tu deka merindang kita, deka ngenataika siti cherita ke baru ngagai kita. Nyadi nasib iya tu endang sigi udah besedia ke cherita tu, kita bisi ga nagih, aku endang sigi bisi ati ka nagih tang sebedau aku nagih enda ibuh tagih dek bakih pia deh ku iya. Aku endang sigi. Udah sedia ke cherita nya tang empai ambis. Ha. Nyadi penatai aku ke pagi tu ka nampung ukai ka nampung ka nusi ke kita cherita ke baru nyadi tu ke dikumbai cherita nyelang kenu ko cherita. Nyadi bisi dulu kelia siko nama tau dikumbai sida iya raja berani siko tu nyelang tu. Orang ke menua nya nyelang tu kala enggau sida iya ngai matak kayau ke sida iya deh. Kenu ko cherita. Nyadi ditu nyelang tu tuai rumah tu. Dep padah ke orang ditu deh. Enda nemu nama iya tau tak nyadi tuai rumah berengkah ari tuai rumah iya tu. Engka amat nampung apai iya suba tu. Nyadi nyelang tu nyadi tuai rumah sida iya dia lalu bisi manuk sabung ke sapit iya meh nya selalu enggau iya tiap-tiap sida iya mindah iya nya nyangun. Nyadi nyangun tu nadai padah sida iya anak sapa anak sapa ditu. Tang semina sida iya madah. Nyangun tu siku ari orang ke nyadika sapit nyelang kenu ku cherita. Nyadi nyangun enggau nyelang tu enda enda beleka endang sigi begulai. Nyangun tu baka enti nitihka ba tu ba cherita tu orang ke datai ba bilik sida nyelang nya lalu begulai enggau nyelang. Ari berengkah seduai iya bujang. Pia deh ko. Tang enti kitai mereti ke cherita banda suba, nyangun tu anak ambo anak ambo banda deh. Nya ba cherita banda tang ditu dipadah ke orang ke datai begulai enggau nyelang lalu sebilik enggau sida nyelang nyadi ke sapit iya laban nyelang tu tuai rumah. Pia deh ko cherita ba tu. Tang lebih-lebih kurang meh nya laban nitih ke jalai sida ke ngadu ke cherita aku enda nemu bekenya ku adu sida iya au bekenya meh utai ke dep padah aku ngagai kita. Tang pelaba aku endang bisi kait enggau nyelang enggau nyangun ke ba cherita banda cherita tu. Nyadi ba cherita tu kenu ko. Nyelang tu suba ke bulih pengering, bulih penegal, nadai ditulung antu, nadai ditulung jelu tauka tulung rupa enggau nadai. Nyadi nyelang tu betapa kenu ku cherita ditu iya betapa ba Sebangki suba. Nyadi enti kitai manding ke cherita banda suba nyelang tu amat. Betapa ba Sebangki tang orang ke endur iya betapa orang ke napa iya nya benama Guma maya nya. Nyadi ba tu enda disebut sida iya nama orang ke napa nyelang tang semina madah ke nyelang tu betapa ba Sebangki. uhh Nya ga bisi lain tang aku nerima baka nya mah jalai orang ke meri aku cherita tu baka nya aja bisi enda entu kait enggau cherita lama laban tu nyu cherita baru deh reti iya. Nyadi kenu ku cherita pia mega sapit nyelang tu laban nyelang nyelang tu mangah deh nyadi nya iya nyadi ketuai dia iya nyadi raja berani dia. Nyadi sapit iya tu. Ukai mega ditulung sapa-sapa, semina iya tu bisi disumpah Bungai Nuing ukai ditulung meri nama-nama sumpah Bungai Nuing asuh nyadi ke sapit nyelang. Orang ke datai danyung orang kiya nyadi ke sapit nyelang. Aaa baka nya ko ba cherita tu. Ukai ditulung Bungai Nuing nadai nyebut ditulung tu. Sumpah Bungai Nuing dasuh nyadi ke sapit nyelang. Nyadi seduai nya begulai. Aaa pia ko pun cherita tu ngambi kitai bela ingat ke jalai cherita nyelang tu. Seduai nyangun begulai. Kenu ko cherita ba menua sida nya. Nyelang tu siku ari keturun orang ke sigi berani kering tegal tang ngembuan ati ke enda entu nelap enda baka apai iya pia deka iya tu jauh rengkal enda tau ninga rangas patah munyi ko jaku sempama orang kelia. Enti disebut orang ditu bisi utai ke menawa ditu bisi munsuh iya sigi nadai bepadah enti utai nya. Enda patut dipadah iya lalu mupuk meh. Tebai iya nyangun. Seduai iya nyangun aja nyadi meh enti utai ke dipadah ku orang utai kena menuku deh. Tang enti orang mai baum besai ngayau kenu ku cherita nyelang tu sigi iya meh dipadah ku orang enti rumah bukai bisi ngemai pengawa ke baka nya endang sigi iya endur bepanggai laban nemu pengerengkal pemangah nyelang tu nadai ba ampun-ampun enggau munsuh. Pia deka ku cherita ditu. Nyadi. Sida nyangun enggau nyelang tu ke begulai diri sebilik seduai tu kenu ko. Diri sebilik bak kira baka ke menyadi meh dua iku tu deh tang kitai nemu nyangun tu orang ke danyung orang datai ke iya. Nyadi ba cherita keterubah iya tu anak ambu banda nyadi nyelang tu anak banda. Tang ditu orang ke danyung nyadi ke sapit nyelang. Nyadi kenu ko cherita. Enti orang bukai nadai baum ngemai ngayau mai mindah maya nya, nyelang enggau menyadi itu, nyelang enggau sapit itu nulung ke sida serumah ngemai mindah. Laban ati nyelang tu gatal ka amat bebunuh, ka amat ngayau mindah kin kitu. Pia deh ko. Nyadi nyelang tu baum enggau sida serumah sigi begiga ke. Dini utai patut ke dalah sida iya. Utai kena alah orang dini berita orang kering sigi baik giga aja. Nyadi amat lama sida udah ngereja utai nya nyelang enggau nyangun ti begulai bulih pemujur belama-lama kenu ku cherita. Nadai kala lebu sida serumah iya enti begulai enggau iya baka nya. Nyadi pia mega orang rumah bukai begulai enggau iya. Bekenya. Nyadi munsuh ke besemak enggau sida nyelang tu kenu ku cherita, suba ga mayuh rumah munsuh ke ngachil ngachil kia ngachil kia nyelang tu laban kena entu jenuh. Amat nyuka abis utai nya dipupuk nyelang enggau nyangun tu. Enti utai ke mimit ke nya enda ngemai orang seduai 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 aja. Tang nyau kayau besai semua ngemai orang amat nadai entu tan ke orang laban. Nyadi kenu ko cherita maya nya munsuh majak nyu rari kerari kulu kulu sekulu kulu sekulu nyu nadai besemak nadai berani besemak nya. Ukai utai dilali menua tu. Balat laban orang tu. Ka amat begiga ke kitai. Pia deh ko bala munsuh enta deh. Kenu ko cherita. Nyadi nyau kepuas sida iya ke. Lari ke rita nyelang enggau nyangun tu ke bangat jai bangat ka amat ngachau ke kia deh. Angka nyu udah pedih ati ari dulu meto kebuah begitu laban tu nyu sigi udah nyadi raja berani iya ke nyemangah begitu. Dia meh bala tuai rumah Bandan kenu ku cherita nyu enda tan ati degaga sida iya bekenya rari lalu. Kulu sungai kin betemu enggau bala sida ke dulu din lalu berunding bekeni ku mutal ke utai ke balat enda nyadi ba sida iya ke diatu. Pia deh ko tuai rumah Bandan tu tadi. Nyadi bala sida ari tuai rumah Bandan nyau tetemu ke bala tugung sida iya kulu sungai din. Nyadi sebana sida dibantai ke ngagai orang ke rumah Kiung kenu ko. Nyadi ukai semina tuai rumah aja ke sebana bala sida Lanting, sida Sangan, sida Jama, sida Kelituk. Sebana magang kengka rumah ke udah ke kediri ari ili sida iya nyau nadai meruan tumbuh-tumbuh tan nadai pala bukang ke tinggal. Pia mega enti maya bejalai sebelah tanah selalu selalu nyau nadai temu nadai pulai. Temu pen bukang aja nadai pala. Balat angat menua tu endur diau pia deka. Nyadi ngasai kediri ngambi ke nyamai agi enda tekena kira ngerari kediri ari utai ke baka nya dia tuai rumah Bandan tadi betemu enggau bala sida. Tuai rumah Kiung nyu kulu kin tu begulai enggau sida Galas, sida Mijum, sida Empait kenu ku cherita mantai ke sebana sida iya laban menua ke nyu angat enda alah enggau diau. Nyadi sida Kiung tu ninga sebana rumah Bandan nya tadi tuai rumah empu enggau lalu bejaku apu. Amat balat meh utai ba menua kita dia. Orang ke mupuk kita nya meh kitai enda tau enda begempung, enda tau enda kediri, enda tau kediri mesti ka begulai mayuh. Jenak dia orang ka ngachau kitai nangi sida enti kitai mayuh. Sapa ngasuh kita bepechah mimit mimit diau sebelah langkau kebun langkau umai enda tau bekenya. Enti turun bumai menua agi siga tu beduruk kitai begulai. Nyadi kitai enda tau diau sebelah langkau kebun. Enti begiga tau begulai begiga bala mayuh. Iya deh ko tuai rumah Kiong peda deh kami ditu nadai kala bepechah enggau pangan diri. Nya rumah utom nya enti mindah taja pa rumah sida nya panjai. Panjai ari kami meh. Enda kala sida nya kediri enti ka mindah semua bebai kami ditu. Mandi meh enda bebai bira tang meh enti iya ngasu buru turun ke umai enda kala tinggal bebai kami ditu. Laban kenul ke bumai sigi siti nya aja tunga kia magang besertai begulai beduruk. Iya deh ko tuan rumah Kiong amat. Sida tuai rumah Kiwang nya tadi begulai enggau tuai rumah Utom tu kenu ko cherita nadai enda kala meleka deh kenu ko enda jauh sida nya. Ninga baka nya amat manah meh runding kita ditu pia diko tuai rumah Lanting nyadi tu kami tu udah mindah rempu begempung enggau kita ditu. Nyadi kitai arap ke ulih begulai baka nya meh. Enti kitai enda baka nya punas kitai tu ila. Ukai kitai tu bisi mayuh. Pia deh ko tuai rumah Bandan tadi bejaku enggau tuai rumah Kiong. Nyadi meda baka nya tuai rumah Kiong ngangau ke tuai rumah Bandan madah ke orang ke ari rumah Bandan rumah Utom madah ke orang rumah orang rumah Bandan nya bisi datai ka begulai enggau sida dia. Kira baka ke minta ba Kiong meh tu tadi. Nya ukai enta nemuai diri ngapa sida nya kia. Ngerari kediri kia lalu ka pindah kia. Nyadi tuai rumah utom nya meh utai ke digiga. Enti utai ke bisi baka nya ngambi ke kitai tu tegap agi ngambi kitai tu mayuh agi jenak dia orang ka ngachau berunding 2 3 kali. Pia deh ko. Tuai rumah utom tadi nyadi nyau begempung sida begulai kenu ko cherita rumah sida dia laban tanah kendang sigi panjai emperan dia amat ta nyau ka pus emperan nya laban tiga buah rumah nya ke begulai dia. Nyadi taja pan sida nya begulai sida nya agi kediri tuai rumah nyadi bandan nya tadi pindah ke iya agi nyadi tuai rumah ngiring sida serumah iya. Nyadi pia mega sida Kiong sida Utom nya tadi agi tuai rumah magang. Tang sida tu begulai ba siti emperan nya kenu ku cherita nya. Amat gaga meh sida iya. Maya ke berumah pia meh orang rumah Utom enggau rumah Kiong tu sigi nulung nyaup sida nya berumah. Gaga sida iya nya udah pindah kia. Nyadi udah temu rumah sida pindah kia. Amat tak enggai nyau ari tengah laman sida iya. Berati ke pemanjai rumah nya udah begulai dia deh. Tiga buah rumah. Ngilik-ngilik kepala, tuchum-tuchum ketawa sida iya. Meda pemayuh buah nama tau sida ke udah begulai dia rumah chukup panjai. Tu baru iya, pia deh ku sida iya. Nadai orang berani kitu ngachau kitai. Enti beketu. Enti tak ari suba beketu. Udah maju enda kitai ditu anembiak kitai ditu udah mayuh. Pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita sida nya suba rumah Kiong rumah Utom dia. Mayuh meh nya dia deh. Anembiak baru mayuh, orang ketuai mayuh. Tang manti iya ari suba ngemanyai nya tentu mayuh agi pia deka runding. Nyadi sida ke ka beranak beteresak nya enti rumah baka rumah sida bandan nya nagang diri orang nya ke beranak. Nama kebuah nagang diri laban ngira diri selalu dekachau rekin kitu deh ngagai kena taban ke nya rari enti bisi utai menawa utai ngachau. Nya ko uhh nya kebuah sida nya. Nyu nadai entu mayuh orang ke rumah bandan nya laban sida nyedian ka ba menua lama iya selalu dikachau orang. Nadai orang bukai endang sigi nyelang nyangun sida serumah nya balat ne bekachau ku dia. Laban nyelang tu bisi bekau lama ngasuh iya pedih ati meri iya mangah. Pia deka nyadi pemangah nyelang tu nadai entu alah tipang kenu ku cherita. Nya leka kitai dulu. Sida tu udah begempung begulai mayuh baka ke sekali tu. Diatu kitai nyau ngenang nyangun enggau nyelang ke baum enggau sida serumah nya kena jenuh ati, gatal ati keran ka begiga ke utai ke dikereja sida iya. Neh tu laban udah meda angka iya udah bisi ransi da nyelang tu suba. Nya kebuah iya nyu bangat baka nya nyu ganas nyu mangah. Iya lebaum enggau sida serumah ngiga kini utai ke patut. Nyadi kenu ku cherita sigi nadai ke bukai tuju sida iya sigi nuju ngagai utai ke kala degagai sida iya ke ngelama tu. Laban dikira sida iya enda patut nadai rumah enti pajak kitai bejalai ke ulu ke agi. Pia deka nyadi kenu ku cherita nyelang enggau nyangun udah setuju magang sida serumah nya. Sida serumah aja bai sekali tu. Dia meh sida tu tadi lalu nurun. Nyadi nyu enda berasai pejalai sida iya kenu ku cherita pejalai bedarat ira tu. Dia meh sida iya datai ba rumah sebuah kira sida rumah munsuh meh nya. Laban rumah ke iya ke dili agi ari tu udah dalah sida iya nyadi rumah siti tu dipeda sida iya kira. Rumah ke baru meh nya kira sida iya. Iya ga empai dalah sida. Rumah ke udah dalah sida dili ke ditu. Haa tu kitai malam tu. Da kita nya rumah nya panjai rumah sia nya. Pia deh ko satup sida serumah. Pama bisi ngelima belah pintu ngam nya satup sida serumah iya. Panjai meh nya pama ngelima belah pintu nya neh. Kenu ko cherita nyadi sida serumah iya lalu ngetu. Ngetu enda jauh laban rumah nya kira sepemeda. Sida tu tadi kenu cherita enda ngabas rumah kin. Nganti maya ke chukup endur ngabas baru sida ka ngabas. Pia deh ko. Nyadi nadai orang bukai meda nyuk dasuh sida ngabas nganti maya ke chukup endur ngabas endang sigi nyelang enggau nyangun sida bukai tu nganti ba langkau pemansuk. Nyadi chukup maya tinduk murah maya tu nadai orang meda pia deh ko nyangun enggau nyelang lalu mupuk ngabas rumah ke dipeda sida nya tadi. Nyadi rumah ke dipeda sida nya tadi tak petang tak nadai bemunyi ga orang dia. Api selalu iya enti api pedilang bisi dipeda iya. Nadai meh dipeda, nadai dipeda api idup. Nyadi pia mega maya ke nguji ka niki tangga nyadi ba kaki tangga nya udah dibalut rumput. Kenu ko cherita. Ih orang menua tu sigi nyamai ngalih ke orang tu buruk orang menua tu peda deh. Ba tangga da balu rumput enda meh chabut rumput. Iya orang malas orang orang buruk begitu. Nyamai nyamai da kayau tu nyamai da empa tu. Nadai tulang orang tu. Nya utai tu nalah kereja. Pia deh ko. Nyelang bejaku enggau nyangun. Amat munyi ku dek nya. Akih pia deh ko nyangun ah. Nyadi meda baka nya seduai iya nikal ngagai bala mayuh. Nadai orang ba mua tangga enta dek deh. Mua kuta, kuta bisi mimit enda entu rapit enda agi enda entu nya nyau enda entu manah meh kayu kuta nya. Nadai orang peda seduai. Seduai lalu nikal. Nikal seduai ngagai bala sida serumah dia, bala sida cheluk, sida rama, rampai, gunung, liang kenu ku cherita datai dia. Nya baru seduai iya becherita. Nadai rumah nya pelaba aku. Angka tak sekejap aja kitai ngelaban nya. Rumput ba kaki tangga enda alai chabut sida iya. Kuta nyukar puak enda deripe, enda digaga, enda dadu ke sida iya. Pia deh ko. Da pelaba ka aku orang ditu buruk ah. Nyamai enu kitai ngelaban nya. Pia deh ko. Nyelang neh api nadai didup ba ruai ba pedilang. Enti bisi pedilang enda patut enda ngidup api. Reti nya nadai bulih pala enda kala bulih utai sida tu. Pia deh ko nyelang bejako enggau bala sida iya dia. Oh manah meh berita deh nya. Unggal nyelang pia deh ko sida iya. Nyadi orang ke ba rumah sida nyelang tu endang orang ke rebak rebak baru magang tu. Angka orang ke lama udah nadai laban tu nadai dicerita ke orang lama neh. Orang ke baru-baru nadai meda nama orang ke lama-lama disebut enggau sida tu ditu. Nyadi kenu ko cerita enti baka nya arap ke pengawa kitai mujur malam tu pia deh ko sida iya. Nyadi kitai tak jamah landai aja. Taja pan kitai nadai meda utai ke nyelai tanda-tanda orang ditu ke bisi kering tegal tang kitai enda nak bejimat angka nya kena orang ngelalai kediri empu ngambi ke kitai ke ka ngalah ke rumah enda ngadang. Pia deka sida ke bukai nya nyaut nyelang enggau nyangun. Au engka amat ke munyi ku kita nya unggal. Pia ku seduai iya. Nyadi ngelak ka kami duai iya mendulu lagi takut ke bisi utai ke berat ba mua jalai. Pia deka nyelang. Nyadi kita kira bisi bepuluh depa ari kenuai. Enti kenuai udah niki ke tanju baru kita tau niki ke atas. Pia deka nyelang tadi. Nyadi kenu ku cherita chukup maya dini hari dia nyangun enggau nyelang lalu dulu bejalai. Nyadi nyelang ba mua. Nyadi niki meh sida ke rumah tak sunyi amat nya. Datai sida iya ba ruai dia tak nadai ninga orang. Nyadi pintu ruai tak. Ditambit ari ruai kitai nemu enti pintu kayu gaga ku kayu pelintang ku nya deh. Nya utai kena nambit pintu kelia meh nya dan perasuk ku kayu ngagai tanchang tali dia deh lalu dipelintang ku ba mua pintu dia. Aaa nya sigi gaya penambit pintu orang kelia. Nyadi pintu ke engka ke dipeda sida nyelang enggau nyangun nya enda tambit ari ruai mega. Meda baka nya angka nya udah bejalai orang ditu pia ne ko. Nyadi peresa memagang rumah nya semua pintu enda ditambit ari ruai magang magang deh. Nyadi dibuka sida iya mansang sida masuk sida ke bilik peda utai ba bilik pun nadai agi barang udah mih debai utai ke nama utai ke beguna udah mih debai. Orang nang sigi nadai ba rumah nya dia meh kenu ku cherita. Nyelang enggau nyangun tu tadi nemu orang dia udah nadai orang tentu tu udah lari. Ukai tak sehari tu tu lari lama tu udah pia deh ko. Dapur sida din pun dep peda udah lama nadai dikena uhh. Ari nya kenu cherita kada ne sida tu nemu pengawa kitai ke ka ngalah ke tu kitu. Nya orang tu nadai ditu pia deh ko. Nyadi meda baka nya sida iya nyelang enggau nyangun lalu ngangau ke bala ke agi ba tengah laman ngangau ke niki mega. Nyadi sida nya niki sida lalu ba ruai dia madah ke nadai orang agi ba rumah nya kusung. Nyadi kenu ko cherita rumah nya rumah sida bandan. Nyadi sida bandan tu kelaban ke enggai diau ba rumah nya, orang ke ari ili sida bandan nya mayuh enda udah kena diserang-serang munsuh enda temu baka nya. Nyu takut rumah bandan tu tadi ditinggal sida rumah nya sida lalu pindah. Nya sida ke begulai enggau bala sida kiung sida sida utung kenu ko cherita. Nyadi pengawa. Nyangun enggau nyelang ke ka ngemai orang ngayau kia rumah ka ngalah ke rumah nya tadi nyau puntan nya laban ba rumah nya nadai orang deh kati ku enda puntan lebu meh baka nya enda pia ku kita nyadi kenu ku cherita nyelang tu tadi laban kitai nemu orang ke baka nyelang tu mangah. Mangah orang da tapa deh ukai baka orang ke tulung orang panggau semua orang tulung orang panggau bisi besabal mimit ah semadi iya. Tak munsuh ngelaban iya nya baru iya mangah enggau munsuh. Tang orang ke ditapa baka tu tak ngembuan ati ke mangah ati ka bebunuh aja aja. Iya pen tadi kenu ko cherita nyu enda liat ati, ati iya nyu chukup pedis. Dia meh tadi ngasuh bala sida nurun ke baruh magang-magang nulung tan enda tau enda. Nyadi orang nurun iya lalu nunu rumah nya. Ukai ukai nyangun nunu tu nyelang kenu ko cherita tetunu rumah nya. Rumah kusung nadai orang rak rumah lalu nyemeru. Ka ga empa api taja pe nya lama udah kusung dia. Tang enda lama rumah nya lalu nyemeru. Pi pia deh ku iya. Lapa kita enggai bisi ditu. Ti kita bisi ditu basah jari tu tadi. Tu kita enda ditu rumah kita kena aku masah ke jari. Kita ke udah rari takut nadai enda penega pengering kita tu. Meda ta rita suba ta balat amat. Pia deh ko nyelang ne. Tang taja kita nadai ditu enda temu aku sekali tu. Enda jera aku tu. Agi ngiga kita. Endur aku tu mantup pedih ati. Pia deh ko nyelang nya muchau-muchau kediri empu kenu ko. Nyadi sida iya nganti ari ketawas laban utai ke dituju sida nyi udah nadai. Engka sida enggai nerus ke pejalai agi nyadi kenu ku cherita sida iya ari tawas lalu bai pulai. Pulai ngagai rumah sida baru laban kebuah pia enda mujur meh nya pama orang nadai dia ne pia ku ita. Taja sida nadai bulih pala, sida iya pun nadai nadai pedih nadai alah lebuh orang nyu lelak bejalai aja. Lelak sida tu bejalai ukai ukai semak nya menua nya kenu ku cherita. Nyadi pulai kusung enda nemu nya tau enda nemu nya enda pengawa sida ke tu tang kira ngumbai sida tu mujur enda nadai bulih pala. Ngumbai sida tu enda mujur rumah munsuh ke kusung. Kati kitai nyebut nya tau kumbai kitai temawai nya. Temawai ke ditinggal ke orang udah ditunu sida iya. Ditunu nyelang. Laban endur nyelang mantup medih ati iya. Nyadi sida iya pulai, nyadi pulai sida iya kenu ku cherita datai di rumah nyelang enggau nyangun tu tadi semampai enda puas ati. Laban ke empai bepantap ngelaban munsuh nyau gatal. Ati. Nyadi nyangun tu enda lubah tang menyelang kenu ku cherita mangah deh. Nyadi seduai tu tadi lalu baum seduai kediri aja nyadi lelak enda orang bukai dibai tuan beketo akih. Pia deh ko nyelang enti tua agi ngiga anang guai ngemai orang udah temu tua dini endur menua munsuh rumah munsuh. Aaa nya baru tua ngemai sida iya kia. Dek meda enda kasih sida enggau tua. Pia dek ko nyau kusung nadai utai enti tua aja nadai ngachau. Pia dek ko nyelang bejaku enggau nyangun. Barang ku dik meh ku akih. Dik ga deka andal ka aku utai ke deka harap ngiring tua. Ni ku dik. Pia dek ko nyangun. Nyadi nyangun tu kenu ku cherita kering nyangun tu suba tegal nyangun tu laban iya ke disumpah ukai tulung. Ari jako Bungai Nuing ke madah ke orang bisi orang datai ila nyadi ke sapit nyelang ari jako nya nya. Bungai Nuing meri jako nya madah jako nya ngagai apai apai nyelang tu suba. Nyadi kenu ku cherita angka amat nya meh iya angka amat nyangun nya nyadi amat kering tegal nyangun nya selalu enggau iya. Nyadi kenu ku cherita seduai kediri dia seduai seduai menyadi meh nya ke baum kediri ka ngiga menua munsuh laban ke udah enda mujur sida iya begulai nadai tetemu ke menua udah tetemu ke rumah munsuh tang rumah nya kusung. Pedih ati nyela tu nyadi pulai sida iya seduai aja ka baum. Nyadi seduai baum ka ngiga rumah munsuh jam kitai nyau madah kitai baum meh nyadi chukup nya pia deh ku iya nganu aku. Ila deh nampung baru kini ke seduai tu ngiga. Iya deh ku jam tu. Nyadi peninga au jam kitai ngasuh kitai ngetu, ngetu ga kitai nyadi. Pegila kitai nampung cherita nyelang tu baru. Nyadi da peda aku manah enda cherita tu. Tang aku enggai meda ulah enti utai ke diberi sida tu ulah nyelang tu enda baka ulah nyangun mangah kelalu balat mangah. Enda enti nitih ka kitai nyadi raja berani anang baka nya. Anang kelalu mangah. Pedih kitai ka ngempung orang. Tang nitih cherita tu aku enggai nyadi ngubah laban orang madah ke mangah, au mangah meh dia. Nyadi peninga uhh. Ngarap ke kita subscribe, like and share ngambi ke kitai mayuh agi bekunsi ke cerita ke dikenatai ke aku munyi ke sekali tu. Nyadi kena ngujung ke jaku, aku meri besai terima kasih. Tuhan merekat kitai semua. Nya aja. Terima kasih peninga.